Ko-an akeduk kesung nangtum theklonglo jo. Tarapung arat atum gari motor ave. Anuttin sitame kebahar pon. Keso kethi pen sitame ma osomar kepacharli apot sitame lapusonsi klembomlo jo. Borpung lapen Tarapung arat lo lake. Nangtum kadokave tame ning chibitha. Lasi ladak nangkerapji aphan nangtum MP, MLA, CEM, EM atum sitame nangtum matha pangching pemera hadak ta Karbi akhei saide pura rap nangji pura nangtum ning chibira nangtum ta prapjin pen kedamtang arni nangtum panjan pen panjan poisa Ingti arong pen Tarapung atovar kabonaiji aphan akehai MP Horen Sing Bey alangli long-e kesompon barekha vang barbar aphrang patangji pu labangso sitame patang ponpe klem ponpe lang non pu sitame kepaklem keklem ponji aphan netum thangnat abirta longlelang. Lasi lake la non kehelat bom ke lake Tarapung pen Dolamara kehelat atovar lo. Lake nangtum ko-anlo theklong jo. Kaipho ajo, arlong ajo, nangtum theklonglo jo. Lasi labangso atovar kasap kedam longvet sitame netum ahin pen neli choro damji akehai. Akehai Jagat Sing Ingti MLA kecho ahutsi labangso asap o footpath nangpi. Lasi laso atovar si nelitum klem pon bomlang. Lasi helat pon bom. Lasi keso kethi kadokave school osomar kepacharli sitame netum lasi dam bomlo, vang bomlo, ajo phirlo, kadokave sitame nelitum ahin pen thangnat netum kachinine Karbi akhei atum matangte inglong aso nelitum kachinine thangnat tame lasi netum lapusonsi kebahar pen sitame netum kecharchong sitame nelitum Tarapung pen Dolamara an netum kaita kehelat nang lahenlo atovar nangtum theklonglo jo. Kaipho ko-an lone lahai ke chek kali. Lake habit akaipho nangtum theklonglo jo. Lake lasonsi kaipho aphuru ajo si nelitum kedam. Labangso atovar ke 25 kilometer do Tarapung pen Dolamara. Sitame kebi kethi hime jangre atum tekok tiki atum sitame labangso atovar si nelitum helat bomlo, dam bomlo, ajo phirlo, keso kethi sitame netum chepon bomlo. Lasi non halabangso atovar netum aphan long-e nangkesompi netum ko-an ne ning karong. Bonsitame netum aphan non pusitame election jut-et amat ingsamri pu abang ke netum aphan chokche. Lasi netum aphan nangpapleng piji aphan netum aphan social media athengno akehai MP Horen Sing Bey suri kuti 42 sose atangka Tarapung pen Panjan atovar kabonaiji aphan release tanglo. Lasi barekha vang barbar, barekha vangve aphrang aphrang netum aphan nangpatangpiji pu labangso social media angno matangte Tarapung, Rongkre-hini, Borpung asor lapen Panjan asor angno kachechak tekang kopi apotsi nangpapleng pipereklo. Barekha ke netum along ke kevanglo. Lasi Diphu atangho along kadevelop chot abang ke netum ta ningduklo. Athema atok anu kedo a-Karbi atum aphan ta tovar pen chenglok, melang pen chenglok, nanglitum langpon pangching asonte nangtum aphan choro parji. Nelitum adim ke, nelitum adim ke tovar si kedam kevang akesung pulo. Sitame akaprek kaprek adim ke me kave lapen lang kejun move atum ta dopik. Halabangso adim tame nangtum kelangji aphansi choningrilo. Nangtum non theklonglo jo. Ko-anlo la labangso atovar. Arleng marleng le nangtum theklonglo jo. Lasi nangtum aphan choningrilo. MP Horen Sing Bey lapen CEM Tuliram Ronghang, lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan sitame choningri padi krimlo. Prapjin pen netum aphan tovar nangkepiji aphan choningri pen aphan kardom pilo.